Mikhurinapaj jina kashan kayqa. Imaynalla kashankichej yachakojkuna? Kay chajra pataypi puriycharishani. Kay puriychaypitaj kay pasakanata tarikuni. P'itirikusaj kay pasakanata. Jinaspapis ancha khishka kashan, qhawaychej kay qhewallupis manchay khishkayoj kasqa. Khishkasnenqa may jatuchas, manchikunapaj jina. Jinaspapis tarpaniña tumpata k'uyurisaj p'itikunanpaj. Tumpatawan ñapis chayqa p'itiniña. Jinaspapis kay pasakanaqa as k'uku kashan. K'uku ninayan que no está maduro. Qhawaychej jaqay pasakanaqa pukita karishan. Chaychá as chayasqa kanman. Jaqaytapis p'itirikusaj. Kay qhewalloqa manchay khishkayojpuni, manchikunapaj jina. Ñapis tarpasajña. Ancha patapi kashan, mana tarpayta atinichu. Ñapis. Chayqa jap'iniña. Tumpata k'uyurisaj p'itikunanpaj. Ñapis, ñapis. Tumpatawan. Arí, chayqa p'itikunña. Arí, kay pasakanaqa chayasqa kashan. Qhawaychej. Pukita karishan, k'achitu. Mikhurinapaj jina kashan kayqa. Kay chajrapataypiqa pasakana sutiwan riqsiyku. Qanrí ima sutiwantaq riqsinki? Yaw! P'isquñach hina kaytaqa mikhurpasqa. P'isqu phuchuntachá mikhurpasaj. Mana kichayta atinichu uj makillawan. Mana atikunchu. Imayna mana atikunmanchu. Kuntan iskay makisniywan kay pasakanataqa kicharpasaj. Qhawaychej, ajina pasakanaj ukhun kashan. May kusa karishan mikhurinapajqa kay pasakanaqa. K'achitu kay pasakana ukhunqa yuraj yanawan. May munay karishan, khachurpasajchá. Arí, may kusa karishan kay pasakanaqa. Misk'i. Ña pasakanataqa tukurpaniña. May misk'i kasqa kay pasakanaqa. Askamalla yachakojkuna. Waj kutikama. Ya casi todo tenemos listo para visitar a Cochabamba, Oruro, Potosí y también estamos en la ciudad de Sucre. Ama jina kaychej yachakojkuna, kay p'anqataqa rantirikullaychej 15 waranqallapi kashan.